Sang Pangidih Bapa. Aduh, sapuniki. Istiwa jagat nyén ngajah dengan ngajah ya. Pang seken pepacang. Yén bapa sing taén nénten nyakit nyama braya. Nyakit nang pisaga. Bilih-bilih nyakit nyama sing taén bapa. Ayo, ati, Pak. Tapi kan ada kajian, pakai mau sampun kan sakit anak jiwa sebelah satu itu. Kalau munyin kena ni, Mara. Apa sing dadi kajian? Mujang dadi kajian. Kéwala inget kena kén Sang Hyang Agama. Bapa inget kén Sang Hyang Agama. Liak patut pelajaran. Kéwala bilih-bilih olih pang sing kanti ngaén anak. Kéwala né jani lah. Apa mabéla kedekén pianak? Ini wicara di tengah pasar. Apa mabéla kedekén pianak, jani bapa lakar ngeruk jumatan jagat tadi. Mungguh. Sayuwakti ipun ngiwang guru pamargi mangkin guru mangkin margiang asapunapi tengah manah titiang guru pada bocor guru sepuh bisa. Mangkin ampun sinayang. Né bocingan liak. Yén banyak pedih pasang pesu liak. Nggih. Watekin sisian di balian batu yang mati di pengangkil. Nah. Ingat merangkak. Merangkak pengangkil itu bareng lawan cina di balian batu kayu mati. Main sisian di balian batu. Main, main, ayo. Tulung, tulung. Mau nawurin tinggal itu. Ingat merangkak. Ayo pakai di batu. Nah, pakai tuh, nah, itu. Tulung, tulung, tulung. Mangkin sampun sinahnya kawisésan guru panten pojol madué sisia. Bapa éran nepuk sisian bapa. Punapi? Makejang meli pondéng nepi. Jaman sampun maju, cingak guru. Lengan né onyang man sekar wantil né. Igis né nungging, nah, sipah nggih, Bro. Kalau kéngkén, kalau mau takut kan. Aduh, nak nyilur, aduh. Sang Sinuhun Pati, déning kayang punapa, ngidénaken sisya brasa. Napi atas pada karya. Héi! Wonten sisian cina Brahma ya bapa mangkin ingkang nika. Nggih, sisia balian batur anak buka nyai ajak makejang. Ulian kingkin ban nyai ajak makejang.